Tulong medikal ti indano ti opisina ni Congressman Mauricio Dumogan kadagiti residente ti Lower Rock Quarry iti Baguio City. Manamnam mga agdumarmet dagiti daddumapay a residente iti masyangkat a mental and dental mission iti sumuruno nga al-aldaw. Report isang bay ni Christine Bornolia sa Baway. Nalaos ti panagyaman ni Nana Susan, senior citizen Manipod Lourdes Extension Lower Rock Quarry, amay saan nakaawat iti sarukod, adakkel a makatulong kenkwana. Naigalis gamin daytoy iti Baguio Public Market iso alimteg ti sakana iso amarigatan amagna. Kinunana apayong ken tugawan laeng iti araramatan na tapnong makatakder ken makapagna. Maraming salamat po. Malaking tulong po sa kagaya ko. May salaeng ni Nana Susan kadagiti nagnumar iti naisayangkat aduwa nga aldaw a medical ken dental mission iti lokal a gobyerno anaangay iti covered court Lower Rock Quarry. Indaluan daytoy ni Congressman Mauricio Dumogan babaan iti Baguio Community Cares. Jaya iti libre at check-up ken agas kadagiti umili. Nangipaay dapay iti sarukod ken wheelchair ken dadumapay a serbisyo medikal. Ito ay patikim paumpisa pa lamang nating pagtulong sa medical dahil si Apo Dumogan, naniniwala pong ating congressman na health is wealth at prevention is better than cure. Mas mabuti po na magkaroon po ng ganitong pag-check up po sa ating mga kababayan para matulungan po natin sila na ma-monitor po ang kanilang kalusugan. Daytoy ti kaunaan na medical and dental mission nga insayangkat ti opisina ni Congressman Mauricio Dumogan itaatawan amanamnama amanayunan pay iti sumaruno nga al-aldaw. Christine Bornolia sa Baway para iti Pagilian.